Luego está interesante la profesora María Elvira por el tema del enfoque comunicativo, ¿verdad? Enfatiza la parte emotiva, la parte cognitiva. También vimos acá una propuesta que hace el profesor Hugo Cabrera en materia de teatro, ¿verdad? Que son siempre en este caso muestras que ustedes pueden aprovechar siempre y cuando les interese. Esta también es la cuestión, porque les decía, nadie está obligado a lo que no quiere, ¿verdad? Esperamos pea, Bueno, en esta parte que viene ahora, nosotros, ustedes saben que estamos un día sí, otro día no. Oĩ heta mba'e ko'ág̃a oñemomýiva ha pépe jave oĩ ojokóva, térã ojokoséva. Tuvimos este incidente con el tema de la de la que vino la gente de, de escolar básica y de medio a aclarar esta mañana cuál es la situación. Sin embargo, nosotros estamos afectados por otro problema y este es el segundo año, que es el cierre del profesorado de lengua guaraní por el ministerio y que hicieron ellos, crearon otro modelo mucho más costoso, con muchas más asignaturas y ya fue motivo de una conversación fuerte que tuvimos con la directora de Proal, cuando le dijimos en este momento 2 años dejamos de tener postulantes a profesorado. Ellos dijeron que el modelo que ellos crearon iba a funcionar. Al fin y al cabo, en este momento nadie está estudiando el profesorado ya realmente. Nosotros hemos averiguado y nadie está estudiando el profesorado. Primero que nada, estamos hablando de costos que son prácticamente el doble de lo que nosotros estamos cobrando acá. Menos de 400 mil guaraníes no se puede cobrar mensualmente por ese. Y son un total de 55 asignaturas. Incluido allí la parte de inglés, cuestiones de matemática y compañía que no tienen que ver con el estudio de la lengua. Ahora no sabemos por qué se introdujo eso. Entonces estamos allí en un impasse y con el profesor Ferreira tuvimos la oportunidad ya el año pasado de acceder a una entrevista con el ministro de Educación. Le explicamos el problema, nos derivó a la viceministra de Educación Superior y en una mesa donde al fin y al cabo ellos ya tenían una postura, dijeron no, nosotros tenemos esta y ustedes se quedan afuera. Así de tajantes fueron y bueno, ahora que se cambió la directora de, como ahora se llama, formación profesional del educador, que era formación docente, volvimos a meter una nota, que es la copia que ustedes tienen entre los materiales que les entregamos. Estamos moviendo, pero no sabemos qué va a pasar con eso. Es la opción que tenemos entonces, única y suficiente, por eso en este momento de la licenciatura. Curso básico y licenciatura. Hasta que tengamos algún tipo de novedad al respecto de lo otro. Sobre esa cuestión, el profesor Ferreira le va a presentar una postura que para nosotros es una postura nuestra también, y él lo hace entonces colectivamente. Todo aquello que se está haciendo en contra del idioma guaraní en este momento. Ya no miren, esto estamos grabando para Facebook, entonces esta parte es muy importante en la presentación del profesor Ferreira. Néi, aguyjevete ohecha opavavépe, tapende asaje porãiterei ikatu hag̃uáicha ani topehýi ñande ñande raha ñande upérupi ñandembokaiguese mba'e ajépa. Upévare ko'ápe ombohasa ñandéve peteĩ tembiapo. Heta mba'éko ikatu ja'e ã mba'ére. Ha chéko ko árape aiporavo peteĩ amboreko, ha pe amboreko rupive oje'e'ỹre peẽ ikatu hag̃uáicha pendejehegui pe tembiju'u heseve ha upéi jahecha hag̃ua peteĩ ñomongeta heseve ág̃a. Ha sapy'a rei oñekotevẽvéramo pe aporeko nañandepytyvõiramo, imbytépe ojepurúta avei ambue aporeko ikatukuaátava omyasã. oñemotenonde ñandéve g̃uarã pe ojepotáva hína. Ko'ã mba'e ykére ajeykeko avei pe kuatia oñembohasáva peẽme, katuãicha pende pytyvõ mbareteve. Aguyjevete upéicharamo Ateneo de Cultura Guaraníme ikatu haguére omopa'ũ pe hembiapópe ã mba'e ñañe'ẽ hag̃ua. He'i ko'ápe aplicación práctica de la didáctica guarani. Nda'éi teoría de la lengua guarani, ápe de la didáctica guarani. Ápe aplicación. Ha pe aplicación ko he'iséva tembiapo. Guarani, tekombo'e reheguáva guaraníme ha upéva ári jahechauka hag̃ua heta he'íva avei ndaikatuiha jaipuru guarani jahekombo'e hag̃ua heta hendápe ha heta háicha jepe. Ápe he'i avei ha Ha peteĩ mba'e pe política inclusiva, mba'éichapa avei ikatuha ojehekokuaa umi mba'e oñeikotevẽva ani kuri oñembohapype, ani oñemboyke kuri avei, ha mba'éicha heta mba'e oje'e ha ndojejapói. Ha umi ndojejapóiva, umíva ombotapykue hína, ha jahechakuaáta mba'éicha rupípa. Upéicha ñañemo'õse penendie peteĩ mbykymi peteĩ jehaipy. Pe haipy péicha oñepyrũ. Pe kuatia paha oreko upégui peteĩ katu upépe che, upe avéta che aĩha ápe, he'i, Afganistán ndaipy'aguapymo'ãi ha viru guerojera ipererĩta opavave kuña ha mitãkuña'i ndahekojojáiva. Ndaikatu ja'e avei mba'éicha ko ñane retãme ojeguerojeráta peteĩ ñe'ẽ ndahekojojáiramo ambue ñe'ẽ ndive. Upéva jahejáta teko'ãva péicha. He'i ohasáma ary peteĩ umi ary peteĩ talibán poguýpe oĩ pe tetã. Pyahu ko'ã mba'e. Organismo ONU-gua ojopy ha omyasãi oñembyaiha ohóvo kuñanguéra rekove ha ojerure ojeipe'a hag̃ua oimeraẽ omboykéva omba'apo hag̃ua kuñanguéra ha avei ijeroike política-pe. Oñemboykévo kuñáme hembiapópe, ikatu ja'e avei oñemboykévo guarani ñane retã rekombo'épe, ojepe'a Afgania táva pytyvõ ome'ẽkuaáva umi kuña. Heta kuña ojeharu ndaikatúigui Omotenonde imba'ekuaa rupi omoakãrapu'ã hag̃ua Afganistán-pe. Upépe ndojekuaái mitãkuña ha kuña iko'ẽmepa. Kuñataĩ ipyahuvéva ojepotypo ha ndojehejái osẽ okápe ijehegui. Ndaikatúi osẽ ovetã, ndaikatúi ijehegui rei oguata avei tapégui. Mitãkuña'i katu oñembotove oho hag̃ua mbo'ehaópe. Mitãkuña'i ndaikatúi oho avei mbo'ehaópe. Talibán remiandúpe kuña kuimba'e rerekuaarãnte oĩ. Hasýramo oĩva'erã hasýramo ikuña, oĩva'erã kuimba'e omoirũkuaáva oho hag̃ua tasyo opytáva mombyry. Ijeheguirei. ndohói va'erã. Ikatukuaa ojejuka tapére. Ndojeheja, ndojehechái va'erã hova ha iñakãity va'erã kuimba'e renondépe. Araka'e peve piko guarani oikóta péicha avei ñane retãme? Umi tetã apytépe Afganistán añoite umi aty ojerepáva ko yvy ári, yvy ape ári, ko arapýpe. Ha'ekuéra añoite ombotovéva mbo'ehao mitãkuña'íme g̃uarã. Ko'ápe kuñanguéra oñemboyke opaite mba'épe, ndaikatúi omba'apo okaháre ha iména noĩramo hógape oguerekova'erã kuimba'e opytáva oñangareko ani osẽ hógagui. Oĩ'arã hógape ndaipóirõ iména ha'ekuéra ojeheja péicha oñangarekóva hesekuéra ani osẽ okápe. Péicha rupi mitãkuña'i ha kuña okakuaa tyndyhápe ha noipytyvõi hogayguápe hemikotevẽ ha avei itetãme. Peteĩ tetã okakuaa hag̃ua oikotevẽ tapicháre kuimba'e ha kuña oñomoirũramo iñe'ẽ rupive avei okakuaa hag̃ua. Ndaipóri py'aguapy, tesãi ha mba'apo kuñáme g̃uarã, omba'ejerure oñeipytyvõ chupekuéra ojekuaauka hag̃ua mba'éichapa oiko ha'ekuéra. Aguyje. Ikatu ko peẽ peje añete piko pehe'i pehe'i mbo'ehára Kalo. Aheja'ỹna peẽme ko aravo'ínte peheka'ỹi hag̃ua pende internet-pe, pende celular rupive ko aravo'i peheka'ỹi ã marandu reheguáva. Pe mitãkuña ha mitãkuña afgana rembiasáre. Tekombo'ére. Sapiite péicha hag̃ua, ñambojoja hag̃ua upe rire moõite pevépa pe añeteguáva térã mávapa ko'ã mba'e ojehaínte péa ikatu hag̃uáicha oñembohape peteĩ mba'e. Aipota peẽ pejeporeka peikuaa hag̃ua ha ñandéko jaipuru ápe ja'epoguaipái avei hína, ajépa? Ha. Ndapeikuaái kóva pe pe tai ñeñomi mba'úta nde nanemanda'éi ñane wifi apegua. No, tai ñomi. Contraseña. Todo minúscula, oñondivepaite. Ateneo Guarani minúscula oñondivepaite. Pepe, pepe amandaje térã biblioteca. Biblioteca. Biblioteca, upéicharamo Ateneo Guarani ja orekóma katu ápe, pemoñe'ẽsapaite pe oĩva upépe hína, ajépa. Grupo libanés. No pueden ir a la escuela. No es un país, sino una jaula para las mujeres. Jaula he'i upéva, hendúma jaula he'i hína. Ko'ag̃aitépe ko ndahejapýi hína, ajépa? Peheka rupi hína ko'ág̃a. Néi. Mba'e he'i upépe Fátima? nañoipytyvõmbái. Ha mba'éicha piko ñande rekove ojepurúramo castellano añóntente okakuaáta ha guaraníme ndojepurúiramo piko mba'éicha jakakuaáta avei. Ajépa. Néi, oĩvépa péicha he'iséva marandu ñahenduve mba'épa oĩ pe jeporeka rupive. Internet-pe pehekáva peikuaa néi ñahenduápe. Nos están suprimiendo, aseguró Mahboba Serak, una activista de derechos humanos de Afganistán. Hoy en día los derechos humanos no existen en Afganistán, las mujeres de Afganistán no existen para los talibanes. Ay. Ndaikuña ndoikói upéicha umi talibán. Ha máva piko umi talibán? Umíva he'ise ñane ñe'ẽme temimbo'e. Mba'éicha, mba'e rupi temimbo'e? Ndaha'éi temimbo'e opa mbo'ehaópe. Temimbo'e oñorairõva, ombojukáva, ipokatúva, ojapo peteĩ ary, ha'ekuéra oipyhy pe tetã ha upe ha'ekuéra ombohéra chupe pe ijaty talibán, pe temimbo'e ikatu hag̃uáicha upépe ojejapo ha'ekuéra oipotáva mbarete ha mboka rupive. Ambue he'isevéva ha'e. Mentalidad medieval. No existen leyes ni justicia, solo tradición y voluntad inapelable de algunos hombres embrutecidos por 30 años de guerra que se amparan en el nombre de Dios para ejercer la violencia. En muchas zonas rurales se rapa el pelo a los niños durante la celebración de las bodas con la esperanza de que su fealdad les salve de una violación. A menudo por parte de un familiar, 8 de cada 10 mujeres sufren violencia doméstica, 60% obligada a contraer matrimonio antes de cumplir 18 años, según datos de las Naciones Unidas. Han prohibido a las niñas cursar estudios secundarios. Esto dice, desde agosto del 2021, han prohibido a las niñas cursar estudios secundarios, han restringido la libertad de circulación de mujeres y niñas, han excluido a las mujeres de la mayor parte de la población activa y les han prohibido utilizar parques, gimnasios y baños públicos. Ikatúi oho avei ojapo pe oikotevẽva mba'evete voi. Oimépa ambue he'isevéva ojuhúva ndoje'éi va'ekue jahendu amoite. Rohechamijo mitãkuña ha kuña rekove Afganistán-pe guáva ojueháicha oréve mbo'ehára Kalo. Jaikuaaháicha Afganistán oĩ umi talibán poguýpe ha ojuhu umi mitãkuña ha kuña mba'eichaitépa oiko asy hikuái upépe. Ha nahi'ãivarã niko ojepysove ha isarambive ambue tetãre. Jaikuaaháicha upépe kuñágui oñembotovepaite, omba'apo hogape'ỹ, hógapente ha'ekuéra ikatu omba'apo ha péicha katu osẽtarõ hikuái katuete ohova'erã hendive túva, sy, pehẽngue, upévape ha'ekuéra he'i marramo. Ha péicha ha'ekuéra umi pohãnohára ndaikatúi heta oike tasyópe, sa'imínte ikatu oho tasyópe omba'apo hikuái. Ha kua katu a veces pukarã ñandéve g̃uarã kuñágui avei oñembotove omba'ejogua kuimba'e oñemóvagui. Péa ivaieterei avei. Ha ivaietereivéva ajuhu ijapytépe kuñágui ha mitãkuñágui oñembotove ani oho mbo'ehaópe ha mbo'ehaovusúpe. Ha'ekuéra ndaikatúi oho oñemoarandu ha oñembokatupyry kuimba'éicha. Ha jahechaháicha pe ta'angambyry rupive, ha'ekuéra oiporu va'erã ao ojaho'íva chupe ipy guive iñakã peve ojaho'íva chupekuéra, oje'éva chupe burka. Ha péa katu ivaieterei. Kuñáme, kuña peichahágui ojekuaáramo omyakãratĩha iménape katu ojeguerahava'erã oĩhápe heta tapicha ha upépe ojejapiva'erã chupe itápe ikatu hag̃uáicha ohecha ambue kuña avei. Ha péina amerita che angirũpe avei oñe'ẽmi ha'e avei. No, che ko ahechánte ko taha moto ári ndaikatúi ramo hendive kuimba'e. Ni almacén kuéra ha'eño, opytárã hóga. Aguyje, aguyje. Néi, oĩve ápe jahendu. Mira, las mujeres de Afganistán a un año de la toma de poder, eso fue el 15 de agosto del 2022. Entraron a Kabul, la capital de Afganistán, y tomaron el control del país. Del país. En un principio, prometieron que las mujeres podrían ejercer sus derechos dentro de los límites de la Sharia, la ley islámica. Luego, han excluido sistemáticamente a las mujeres y niñas de la vida pública. Disolvió el Ministerio de Asuntos de la Mujer, prohibieron que las niñas asistieran en la escuela después del sexto grado, decretaron que las mujeres debían cubrirse la cara en público y les indicaron que debían quedarse en sus hogares salvo en casos de necesidad. Néi, upéicharamo jahechakuaáma ã mba'e oikóva oñemboyke jave kuña mitãkuña'i ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okakuaa ha imbareteve pe iñarandúpe. Ha umíva ja'e ñande oñemboykeha. Exclusión. Exclusión okakuaa hag̃ua pe tetãme. Ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ijehegui oiko chugui tapicha, tekove, yvypóra ombohovái hag̃ua pe oikotevẽva hogaygua ha avei pe itetã oikotevẽva ikatu hag̃uáicha ombohovái pe okakuaa hag̃ua oñondive. Ha umía ja'éramo pe guaraníme. He'íme ñandéve tajahendúne mba'éichapa oje'e pe guarani hasyetereiha ha mitãnguérape nañamoĩ'arã umi mba'e hasyvéva ikatuhag̃uáicha oike pya'eve peteĩ mbo'esyrýpe. Ha ñamba'eporandúnteko avei, ha ndahasyichéne piko avei castellano, ha ndahasyichéne piko avei matemática, ha guaranínte piko ha'e pe hasyvéva. Ha ndéngo nde remboykéramo peteĩ mba'e opyta tesaráipe, rembotove ojepuru hag̃ua avei pe mba'e. Hapykuérima pe ojepe'a rire umi ojeike hag̃ua aranducha. ohechauka pe avei guarani oñembotove rire oñepyrũma avei CNPP oguenohẽ pe guarani pe ojehekombo'e hag̃ua. Ijehegui ã mba'e jahecha oĩ hetaháicha ja'e hag̃ua no guarani ore romomba'e, pe ág̃a upe tekovépe, pe añetehápe ndaha'éi upéicha. Ko'ág̃a jahecháta peteĩ ta'anga'i, ñoha'anga'i, sapyaite, mbykymi, ikatu hag̃uáicha jahechakuaa mba'épa ko'ã mba'e oikóva hína oñemboyke jave. Péiko moõ peho hína. Péiko ndapeikuaái umía kuimba'épe g̃uarãmante. Tapeho che kuaái. Ápe ndaha'éi, ko'ápe ndaha'éi pene rendag̃ua. Ndaha'éi pene renda ko'ápe. Ápe, ápe, ko'ápe ndaha'éi pene renda. Ha, vamos. Ndéiko moõ reho hína. Ndéko ndaikatúi reho tasyópe, toĩramo nde ndive peteĩ kuimba'e ndegueraha hag̃ua upépe. Ápe jaha, ndaikatumo'ãi ndéve nde reikeho. Mba'éiko peẽ mbohapy kuña pejapo ko'ápe oñondivekuéra? Mba'e pejapóta? Peẽ piko ndapeikuaái hete aty oĩhápe omaña penderehe kuña hína ndaikatuiha peju peike péicha ha peñe'ẽtarõ? Mba'éicha pepytái pende rógape kuña hogapeguánte? Tapeho pende rógape peñe'ẽsérõ. Ápe, ápe emaña. Ápe, ápe, ápe emaña. Ápe, ápe, ápe. Péiko. Mba'e rejapo? No. Oje'e oréve, nde remyakãratĩha ne ménape. Añetéko upéva. Erénte chéve la jejapu che ha ko'ápe. Ok, ndaikuaakápe. Oikovéma. Péicha kuña. Hetáma ko hína ñande apytépe heseguakuéra. Oĩvanekuéra ojagarrapaite Ciudad del Este. Ha ha'ekuéra ko chupe porã porã ichiquito la ogueru la orucha oĩ lado. Ha mba'épa oikóne ñandehegui peteĩ árape he'írõ ñandéve nde piko cristiano, osino ojapo va'erã ojaposéva hikuái. Ha katu he'írõ nde ndéiko ehayhu la Ñandejárape, mba'épa ja'éta chupekuéra? Ha'ekuéra ojukánte aguénte la católico-kuérape. Así que ñane ñapensamía ñañangareko ko ára, la ha'ekuéra ñande apytépe mba'e vai, ndaha'éi ajemaltrata hag̃ua chupekuéra, ajépa. Oje, oimépa oñe'ẽséva ko'ã mba'ére ha jahecha hag̃ua ñambohovake hag̃ua ñande ñe'ẽ guarani rayhu. Mbo'ehára, ndaikuaái rehechámapa internet-pe mba'éichapa upe gotyo omenda kuimba'e ituja mitãra'ýre. Ha oĩ varias edades diferentes y de acuerdo a la edad cuanto más chiquita hepyve. Ahora hay un grave problema entre ellos porque anteriormente lo hacían en forma silenciosa y callada, pero dentro del país ellos gozaban de toda impunidad y tranquilidad porque era la cultura de ellos. Pero a esta edad ya se dieron cuenta que ninguna criatura pasa más de 13 años porque la forma que se les hace tener como pareja después de casados es totalmente con brutalidad y no se compara ni por animales. Peẽko jaipota jaguevi jey ñande rekópe oñe'ẽva guaraníme oñeñupa, oñemoñe'ẽ, ojejurupete, noñe'ẽvéi guaraníme. Mba'e piko omoambue ã mba'e amo oikóva kuñáre, mitãkuñáre, oikova'ekuéra voiténte ñane retãme avei? Umi mba'e jahechakuaáramo ndaha'éi mombyry avei pe oikóva hína pe ñane ñe'ẽ guarani. Heta jey niko jaikuaa ñande umi mburuvicha oĩva nde hakuéra ndopokoséi guaraníre ág̃a nomohendaséi guaraníme pe heko pe jepuruteépe. Ha akóinte he'i hakuéra hetaiterei apañuãi oĩ pe guaraníme noñemoĩri ñe'ẽ peteĩme ojepuru hag̃ua avei. Ha ne'ĩra guarani okakuaa, umíva jahendukuévo ñande jaikuaa ha'eha japu. Ha guaraníngo ñande ñande reko sẽ mboyve guaraníngo ojepurúma voi. Guarani ja oĩma voi jaikuaa ñandérõ pe ary 1600, 1700, 1800, 1900 guive jepurúma upépe pe guarani hete porãkuri ha opyta ñandeheguíkuri pe mbo'ehao umía ryepýpe noñemohendáigui. Ha Ko'ag̃aiténte gua'u piko hína pe guarani ha'e pe hasyvéva pe ombyaíva nañañemoĩva mbo'ehára ñe'ẽ peteĩme. Heta jey oĩ avei he'íva guarani oñembyai mbo'ehára rupi. Ñambo'ehára kuéra Ateneo-gua omoguarai pe guarani, he'i avei ko'ã ñane retãme jaikuaa ñande Ateneo-háicha heta mbo'ehára oĩ. Ñane retã jareguasu ha akóinte avei umi he'íva ate mbo'ehára guarani Ateneo-gua ombyai pe guarani. Ã mba'éngo oĩ heta ohayhúva he'íva guarani, ág̃a pe hekópe ohechauka avei mba'éichapa oñemokusiakarga iñapytu'ũme ikatu hag̃uáicha pe hekópe avei ojehekýi ohóvo pe ñe'ẽ. Pe ñe'ẽ okakuaáta jaiporúramo. Ndajaiporúramo ndaipóri mba'e okakuaa hag̃ua. Jarekóramo aranduka guaraníme ha ñamoñe'ẽramo ha jaiporúramo ñande rapichakuéra oiporúmie upéicha rupive okakuaa. Ñande ikatu ápe ñaime avei ja'e ahayhu guaraníme aranduka. Jareko arã avei aranduka guaraníme ikatu hag̃uáicha péva umi ohaíva guaraníme avei ohechakuaa pe hembiapo ojeguerohoryka ha ojekuruka avei. Ñambyasy ja'éramo hína oĩha once térã doce novela en guarani, ramoite oñeñepyrũje ojehai guaraníme pe mombe'u puku ajépa. Ha ymave ja'e ko'ág̃a Kalaíto Bombero 1970 rupi ha upéi oñepyrũma are rire oñepyrũ osẽ jeýkuri ñandéve pe umi rehegua. Ág̃a katu ja'ekuaa jarekóma hetave okakuaáma pe guarani yma guarégui ko'ag̃aite peve pe Ministerio de Educación y Cultura nomoinvéi pe guarani pe hembiapo pa'ũme. Heta jey umi aty oikóva hendivekuéra mokõi mba'e ha'ekuéra oguereko pe iñe'ẽ tenondete. Nañe'ẽkuaái guaraníme peẽ peñe'ẽháicha. Mokõiha, ndojeguerekói aranduka guarani, ndaipóri materiales. Ha sapy'ánte he'i avei ndaipóri avei recursos humanos, mbo'eharakuéra nombo'éi. Heta mba'e vai ojehecha pe guaraníre ha ndojehechái castellano ñe'ẽre. Ha pe castellano ko'ag̃aite pevénte avei oguereko mba'e nahesakãmbáiva. Pehekamírõ pe internet-pe pejeporekami oĩpa la galopera, tagalopa pe Real Academia de la Lengua Española-pe, ko'ág̃a oĩma chupe Academia de la Lengua Española, omoambuéma la héra avei ha'ekuéra, ha upépe he'i noĩ gueteri una sección no reconocida he'i. Ha umi mba'e jahechakuaáramo ñande avei ndajajopýi rupive umi opyta, opytánte ha ndojeporúi. Ha pe ñande jajopy rupive, Ateneo ojopy rupive upépe heta mba'e oiko. Kuatiahaipyrépe peẽ pehecháramo ABC pemosẽ va'ekue pe arateĩ ohasa va'ekue. Upépe pe juku he'i pejúta he'i, Ko'ág̃a ojehejáta mbo'ehaokuérape omoingeséramo guarani aranduchaukarã umi oikeséva umi mbo'ehao tetãmeguápe ikatukuaa he'i. Oje Ateneo Lengua y Cultura Guarani ojuhu haguére por la presión del Ateneo he'i ABC Colosio pe ikuatiahaipyre. Ha umi jahechakuaa mba'éichapa heta jey oĩva he'íva ñandéve ohayhuha guarani ha ipahápe nombokuatiái. Ñande ko pe guaraníme nañaikotevẽi voi jareko omoneĩva kuatiahaipyre omoneĩva ha mburuvicha ha'e taha'e ha'éva nañaikotevẽi ikuatahũicha oñemoneĩ ñandéve guarani. Ñande jareko pe léi guasu ha upépe hesakãiterei ha upéva ári ñande jajepoí va'erã. Oĩ gueteri peteĩ universidad he'i va'ekue chéve, Aipota peteĩ léi he'ihápe che ikatuha amoinge guarani oñembo'e hag̃ua ko universidad privada-pe. Ha ha'e chupe, No, natekotevẽi pe léi. Ndoroipotái ore guarani nde rembo'e ko mbo'ehaovusúpe. Ore roipota ereiporu guarani opavave arandu ojeguerekóva mbo'ehaovusúpe. Uso de la lengua guarani como instrumento de enseñanza. Ha he'ise upépe ág̃a katu ha upéva upéicha mbo'eharakuéra ikatupyry'arã omoinge hag̃ua upéicha pe guarani ojepuru hag̃ua. Oikómante arã, ndaikatúi ndéiko mbo'ehaópe mitã oike mbo'ehaópe oñembokatupyry. Opavave mbo'ehára taha'e ha'éva mbo'ehára oñembokatupyry'arã ikatu hag̃uáicha ohekombo'e. Péicha he'i ñande léi guasúpe ha upéva ha'e pe mba'e tuichave ñe'ẽ ñaikotevẽva ha ndaikatúi japyta pe tapýpe. Ndaipóriko sapy'ánte ko ani jaiko vaipa. Sapy'ánte ojeheja ikatuháicha oñemoambue jaikuaaháicha ã tapicha nda'arevéi ndopytamo'ãvéima areve ha ikatu. Ikatu upe rire upéicha oje ambue ha oñemoheko oñemoambuepa jey umi oikova'ekue. Ndaikatúi jaheja ñande mbo'ehára guarani. Péa ha'e pe mba'e ypy ñande ñañepyrũ va'ekue ñamba'apo heseve. Péva oñepyrũmbyry ojehendu. Ñande ñañeha'ã va'erã avei ñamoingeve heta oferta académica guaraníme. Ko'ag̃aite peve ndaipóri oferta académica ñane retãme. Guaranate'ẽ añoite omoinge antropología, licenciatura guaraní, especialización terminología guaraní, omoinge avei hína maestría guaraní, ha mba'épa especialidad en terminología ndive ha'e. Ha umi mba'e omoingéva, umi Ateneo añónte omoinge. Ha oñemba'apo ko'ág̃a mbarete ikatu'ỹicha oike ambue mbo'ehaovusúpe ha'éva hína traducción ha terminología, ha umíva ha'e oike ñande ike rupive ojejopy oikóvo ha oĩma ojaposéva ambue mbo'ehaovusu pe ãichagua mba'e ñande jarekóva. Ha oĩmba la léi, oĩmba aneae he'i ojepurúarã guarani, kóne he'i ojepurúarã guarani ha oipurúva guarani mbo'ehaovusúpe oñeme'ẽve chupekuéra kytápe. Ág̃a katu ñande hakuéra oĩva pe mbo'ehaovusu yvatépe ha Ministerio de Educación ndoipurúi pe guarani oĩgui mokõita mbohapýnte pe iñakãguasúva oñangarekóva pe guarani ojehekombo'e hag̃ua ha upéi ova pe oĩ'akue yvateve ha oñemoambue jey ha upéicha oho mbeguekatúpe ajépa. Ha peẽngo peikuaa ko guarani rapykuégui aréma roimehague avei, jepéramo ore kyre'ỹ roñepyrũ haguéicha ramoiténte, heta avei roikuaa omba'apóva ministerio-pe ha he'i'arã ore che kañy'õva ko ministerio ojapóva. He'i nde ejapo hag̃ua peteĩ mba'e ejapo ha upéi he'i ndaipóri resolución, ndaipóri léi. Ha ha umi mba'e reheguáva py'ỹi jajuhukuaa ñande MEC ojapóva política de inclusión guarani ñe'ẽ opa oñepyrũmby guive tekombo'épe opa peve hína. Oĩngo apañuãi pe tekombo'épe, ndaipóri maavéva ikatúva he'i ombo'e jave ndorekoiha apañuãi. La metodología de enseñanza, la técnica de enseñanza, depende mucho del currículum de enseñanza, pe tekombo'erã guasuvéva, akã guasuvéva ojehecha hyepýpema voi oguereko heta apañuãi. Ha upévare sapy'ánte pe aporeko tapereko kuaaty rupive ojehecha avei oĩha apañuãi. Pe apañuãi ndahañónte guarani, pe apañuãi ha'e opavave ñe'ẽ ndive. Ko'ág̃a jareko ñande mokõi ñe'ẽ oike mbaretéva ha MEC rupive oñepyrũ haguéra upépe ome'ẽ pa'ũ oike hag̃ua. Pe peteĩha inglés. Inglés oĩma voi peteĩ léi. Ikatu hag̃uáicha pe 2016 guive ojehekombo'e ñane retã jave guasu. Ha upépe oĩ viru ojeike hag̃ua. Avei ko'ág̃a oike mbarete hína oñembo'e hag̃ua coreano. Ha upépe peẽ peikuaa oĩha avei proyecto económico ha Oñeha'ãva umi tetãgua ome'ẽ ministerio-pe ha he'i mbo'ehaokuérape peẽ pembo'éramo coreano ore rome'ẽta peẽme tembipuru ha pytyvõ ikatuhag̃uáicha pemoporã pende mbo'ehao ajépa. Ha ore ro'e ha peñomongeta pa'ũme he'iháicha mbo'ehára David tenondete hína he'i. Ko'ág̃a. ha ñanderecháva oparupiete avei oikuaa hag̃ua avei. Heta jeýpe karai ministro oĩ va'ekue viceministro de Educación, Robert Cano, Nomomba'éi va'ekue ko'ag̃aite peve pe guarani ha he'i va'ekue chéve mba'éicha pe guarani ojepurúta umi omomba'apóva máquina-pe, umi tractor-pe. Ha ko'ág̃a pe kuatia háicha oñemongu'e va'erã opa ambue ñe'ẽme, ha ko'ág̃a inglés oikuaa va'erã. Pe ambue ñe'ẽ oikuaa hag̃ua omoñe'ẽ hag̃ua umi kuatia haipyre. Ha'e chupe, ha nde piko reimo'ã inglés térã ambue ñe'ẽ oúta nde omongu'éva ne máquina? Paraguay niko nomongu'éta. Ha heta jeiko vai rire upépe, ohasa, ha'e oñembotapykue, oiko jey ambue aty. Ha upéva che kuatia aty la lengua guarani ha'e oho upépe. Ndaikói che nde oho upe atýpe. Nde neime pe atýpe oĩhápe Vulcano. Ndépa neime kuri pe aty academia oreko va'ekue oĩrõ guare kuri Robert Hahn. Oĩ hag̃ua Robert Hahn kuri. Ha'e oho oñe'ẽ hag̃ua ministerio rérape mba'érepa inglés oñemomba'e va'erã tekombo'épe. Ñaipurũ hag̃ua upéicharamo, jahechakuaa mba'éichapa omba'apo ambue mba'ére ha ko'ág̃a ohóma ha'e director peteĩ alianza privada ministerio-ndi ikatuvéicha ojehekombo'e pe ñe'ẽ. Ko'ág̃a jareko ñasẽ pehendu ñañepopyharevépe ndaikuaái he'ínepa peẽme, jepéramo ndaha'éi ñemochã ha'éta ikatu ko kuñataĩ ohendu avei, pero roñomongeta he'i avei Norma López he'i chéngo ha'e funcionario, chéngo contratada. Ha oĩvángo, ág̃a katu mba'éichapa peteĩ contratada oñe'ẽta tekombo'e rérape ñane retãme g̃uarã. Tekombo'éko ha'e vyrorei. Péro mitãnguéra oho ikatu hag̃uáicha okakuaa ñapytu'ũ rupive upe rire ojeipytyvõ ha oipytyvõ hag̃ua hogaygua ha omopu'ã hag̃ua omoakãrapu'ã hag̃ua pe hetã. Mba'éichapa ojehejáta peteĩ mba'e tuichaiterei peteĩ tapicha ndaha'éiva de carrera oimeraẽvape umi mba'e. Ha ko kuñakarai ko oĩva'ekue avei alianza privada de educación. Heta mba'e upéicha ojehechakuaa ko'ã mba'e reheguáva ko guarani rehegua ndaha'éi ko'ág̃a ã mba'éko ndaha'éi mba'eve ñañepyrũ ñanemandu'a ymave guare. Pe ymavéko ipohyivéva. Ha ã mba'éko ñandéve ndaha'éi ñanembo ñanderejáta ñandéve tapykuépe. Ã mba'e ñande jahechakuaa ha jaheka va'erã chupe mba'éichapa ñambohovái. 38 años ha peẽ oĩ pe cultura guarani oavýpe kotýta ha ndaha'éi ombotyreíva. Ha'e oipuru haguére maikasõ pukúma ha tety'aikue rupive oñeime oñeimehápe ha ndaipóri ko mavéva oguevi arétava ko mba'égui. Kóva osẽtamante okuri pe guarani he'iháicha pe Constitución Nacional. Ko karai ministro oĩva ko'ág̃a he'i ha'e oje'eha guarani, ojapoha ñe'ẽpoty guarani, he'i ha'e ohasaha térã pe cultura guarani temimbo'éramo, ág̃a katu ja'e chupe ndojapói pe mba'e oñeikotevẽva pe ñane retã. Heta jey ja'ekuaa ohasaha Ateneo Lengua y Cultura Guaraníme ha ndoikéi chupe avei pe ojeipotáva. Ha avei avei oñemoĩta pe guarani, ojehechakuaágui pe guarani ndopytamo'ãi pe Ambue omotenondéva ñane retã ojeguerekoháicha pe guarani. Guarani ijehegui okakuaa, pe guarani ko'ág̃a ikatupyryve, pe guarani ko'ág̃a oikevéma mbo'ehaópe, ojepuruvéma heta hendárupi oĩma purahéi, oĩma okahára opurahéiva, omoingéva guarani, oĩma película guaraníme, oĩma Google guaraníme, jaguerekóma hetaiterei mba'e péicha oikéva pe guaraníme. Che ateneo ha ndaipóri umi ojokovétava pe guarani. Pe guarani ijehegui okakuaa. Mba'ére? Guarani ijára ha'e pe oipurúva. Ho'uhára péva pe guarani jepe. Ha ñane retã iñande reta oñe'ẽva guaraníme. Ha che nda'éi upéva ha'eséguinte, péa oĩ hína Dirección General Estadística y Censo ojejapo ramoitéva oĩha oje'ehápe monolingüe guarani, monolingüe guaranínte oñe'ẽva hetaitereive, 38, 38.6 por ciento pe oñe'ẽva guarani ha pe castellano 6, 7 por ciento guarani. Upérõ akóinte oje'e. Pe guarani ha'e ñe'ẽ ojeporuvéva ñane retãme ha heta pokatukuéra umi omomboykéva pe guarani. Castellano ha'e pe sa'ive ojepurúva ha umi tetã ipokatúva omboheko mbareteve peteĩ ñe'ẽ ndojepurumeméiva ñane retãme. Ñande ñaikotevẽ upéicharamo ã mba'e ñamba'apo ñamba'apo haguéicha, jajapo ãichagua tembiapo jahechauka tapichakuérape anive jajepy'apy pe guaraníre, ni ndojepe'avéiramo oñeme'ẽvo peteĩ léi, pe ñe'ẽ noikotevẽi léi, pe ñe'ẽ ijehegui ojeporu ha avei pe ojeporuhápe oĩ heta estándar ojeporuháicha, coloquial, tradicional, familiar, okapehára, académico y técnico. La técnico-pe oñambue jey la académico-gui ha la académico oñambue jey la ogapýpe oñeñe'ẽramo. Anína ñambojojapase upépe, ajépa. Ha upéva ñambojojapaséguiko sapy'ánte ñande ñamoĩve oiko guyryry ha peve ha'éva napeñemoĩ voi de acuerdo la diccionario he'i. Ñande jaikuaa la diccionario heta ñe'ẽryru upépe. Heta ñe'ẽryru ha ko'ág̃a raẽ oñepyrũ okakuaa pe guarani ha oñemomba'e umi ñe'ẽ pe Academia de la Lengua Guarani rupive. Porãnte avaíta oĩva upépe 4000 ñe'ẽ opytáma upépe añete ojepurúva. Hetave ñeikotevẽ, upévante ohechauka ñande mba'éichapa jakakuaa jaha. Pe guarani ko'ág̃a okakuaa oĩporãve hetejojave pe hembiapópe, pe hetepýpe ha ñaikotevẽ ñande jaipysove ha jahechauka pe guarani mba'éichapa hína ombohovakekuaa ha oikekuaa umi mba'e oñeha'arõ'ỹvape, ojepuru'ỹvape. Oĩ ko'ág̃a mbarete oikéva hína guarani ojeporu hag̃ua parte comercial, peteĩ plataforma comercial oñemoinge hag̃ua guarani. Ha aporandúva karai oipotáva oipota umi guaraníme ha he'i chéve la ore base de datos oĩ más de 2 millones de personas en edad de oikatúva oipuru viru, porque a partir de los 20, 70 años peve oikatu oipuru viru legalmente. Ha he'i oreko hetaite edad de base de datos rupi. Ha roñemongeta jave hendivekuéra, ndachejapúi, 85% guarani oñe'ẽva. Ha ore romba'apo 85, ha roikotevẽ romba'apo 85. Roikuave'ẽ chupekuéra umi mba'e roguerekóva ha upearã roipota guaraníme. Ha upéva jahecháramo, guarani ha'e peteĩ tembiporu, castellano ha'e peteĩ tembiporu, inglés ha'e tembiporu. Tembiporúngo nde reiporuva'erã, ỹramo ndoikói. Ko'ág̃a che aju amoñe'ẽ peẽme castellano memete ndaipuruyénte guarani, upévare ñande ñaikotevẽ jaipuru pe ñe'ẽ ha oñemboheko hag̃ua peteĩ peteĩme ha okakuaa hag̃ua. Ndo ág̃a katu pe oñemboguapy hag̃ua aranduka hetave ñaikotevẽ avei. De 1900 a 1950 ndohasái 1900 a 1950 ndohasái la mil aranduka guarani. 1900 a 1950 ndohasái aranduka. 50 años ha mil apenas mil aranduka oĩ guaraníre, hetave oĩ guaraníre pe guaraníre. Pe 1960, 1990 péva okakuaa tuichaiterei. Pépe oñepyrũ 1960 ha 1990 pépe pe guarani okakuaave ha pe mil, pe 2000 a 2010 otriplica materiales de la lengua guarani. 2000 a 2010 hetaiterei. Pe rire oike peteĩ era, 2010 ha ñamoĩchéramo upe 2010 a 2020 oñepyrũma ko'ág̃a oĩve aranduka guaraníme. Ñe'ẽpoty guaraníme. Opa mba'e tãngambyry oñepyrũma osẽ guaraníme tamo guaraníme. Oĩve ko'ág̃a guaraníme ojepurúva ha ndaha'éi guaraníre oñeñe'ẽva hína. Ha umíante ñande jahechakuaa va'erã oĩha hetaiterei mba'e ndajajokovéima ohasáva ñandehegui ha ñanderesapyso va'erã ha jaike hag̃ua ñande umi nicho nikatúiva gueteri ko'ág̃a ojeike. Ha máva ikatu oike umi nicho umi orekóva competencia ikatupyrývape guaraníme. Ha upe rire jaheja Lamérpe ijehegui rei, ndaikatúi me ojapo peteĩ mba'e nomañáiramo mba'éichapa pe tetã oñepyrũ oipuru peteĩ ñe'ẽ. Ha upéva ndohopukumo'ãi ohechakuaa hag̃ua pe guarani ha'eha peteĩ mba'e tuichaiterei. Heta jey ojapo ore la circo, la teatro. Ha roho rombokuatia umi Metgua ndive. Ha roikuaángo vyrorei opataha. Ág̃a roho ikatu hag̃uáicha rohechauka mboy vyroreíma ohasa pe mépe nomoañeteiha pe he'iva'ekue. Pe libreta calificación rehe roguapy 15 días ikatu hag̃uáicha roñe'ẽ guaraníme mba'éicharã peteĩ libreta calificación ndorekói ni 15 ni 20 palabra. Ha og̃uahẽ hag̃ua peteĩ romboguapy upépe ore réra ha ojejapo va'erã péicha guarani. Ha ko'ág̃a oñepyrũ eheka ehecha ha vyrorei jeýnte ojapo ha'e. Que no que la parte informática ha ha'ekuéra ndoguerekói la sistema. Mba'e sistema peikotevẽ? Mba'e sistema peikotevẽ? Google oguenohẽma pe ha'ekuéra ndoguerekói la sistema. No, ndaipóri la plata la parte de sistema, la parte informática. Amoĩ mymba ohecha la plata ministerio oguerekóva pe presupuesto. Ha umi mba'e jahechakuaáramo ñandéve, akóinte osẽta ñandéve heta mba'épe. Ha oĩ heta jey jaguerohorýva, ñamomba'éva ha avei ja'e ou'ápe ohechauka hova ha ipytãmi, toñembohovapytãmi, tomombe'u ha toñeha'ã ñane ñanemoinge peteĩ apytu'ũ peteĩ remimo'ã ambuépe, ág̃a ñande jaguerekóma pe iñe'ẽ opytáva ha ikatu ñamomandu'a chupe pe jahecha jave mba'épa ere akue, vyroreipáma ere akue, ojembogua oñembokuatiaháicha heta jey umi Metgua ndive. Ha ikatu ko arýpe heta kuatia oñemboguapy akue opyta vyroreípe, oikatu ambue ary ndahetavéima. Ha hetavéramo ambue ary, ambue ary oúvape hetave jeýta ha romboguapy jeýta. Upéva he'ise jejopy. Péva he'ise kuerái peve. Pe kuatia reheguáva ikatuhag̃uáicha oñepyrũ omba'apo pe guarani rehegua. Heta ojekaguai guaraníre, heta oñemboapo'i. Umi ko'ág̃a oho sapaite Francia, Corea, térã ohóva Chile-pe, ha ou mba'ekuaáre, veráre, overapávare, ha oimo'ãva upéicha va'erã ha pe guarani ojejapo va'erã. Ha katu noñe'ẽkuaái guarani. Técnica de la lingüística, ajéro, ha katu oñemongeta hendivekuéra guaraníme añoháme. Péicha oĩ heta tapicha. Ñande ñañembokatupyry, jajapo ñane rembiapo ha jahechauka añetete. Tembikuaajára osẽva ko'águi ikatupyry oĩhápe ojapo pe hembiapo guarani reheve, umi mbo'erekokuaahára avei oñepyrũ ojapo pe hembiapo, pe mba'e naiporãiva, nañanepytyvõiva, ñande ndajajapóiramo aranduka. Ñande jajapo va'erã aranduka oñemoñe'ẽ hag̃ua jekuaauka hag̃ua. Ko'ẽrõ ndaikuaái oúmapa katu ko'ẽrõ oúta Servilibro ome'ẽ hag̃ua jopói aranduka de ciento tanto libro de autores nacionales oñe'ẽva guaraníme ha guaraníme. Ha de más de mil libro oguerekóva. Ha ñande ko ja'e mba'ére quinientos noĩ upéicha ñande autor. Mba'ére quinientos la sa'iete piko oĩ upéicha ohaíva guaraníme. Jahaime va'erã guaraníme. Jajeporekave investigación. Mba'épe ikatu ijapo la investigación. El último premio recibía por la Universidad Nacional de Asunción del Congreso Nacional ohasa va'ekue investigación sobre las plantas medicinales, las plantas medicinal guarani. Ojejapo en un laboratorio, ojehechauka upépe la ipropiedades, la iventaja ha umi ojejapo a través de la tecnología jeva. Ha ñande katu ikatúi avei ñañemoĩ ñamba'apo, jajerure la pytyvõ proyecto o akuára oguerekoháicha ñamba'apo jahechauka hag̃ua mba'épa ojapo menta'i, mba'épa ojapo la burrito, mba'épa ojapo manzanilla, mba'épa ojapo opaichagua pohã jaguerekóva jahechauka hag̃ua térã ambue jeporeka jajetypekáva ñande guaraníme. Mba'éicha piko jahejáta gueteri peteĩ grupo de amigos de Francia oñepyrũ haguéra ohecha guarani ha ojeporeka 1559, 1560 umi aranduka yma guaraníme ojehaíva ñande ndajarekóiva ha akuéra oguerekóva ojapo gueteri hetaiterei tembiapo guaraníre ha ñande sa'ieterei jaguerekóta ndajaguerekói ndajaikuaái voi katu oĩha umi mba'e rehegua. Umíva ohechauka sapy'ánte ndajahechapýi ha ñaikotevẽ ñande jajeporeka, jajetypeka, jahyvykói ñamomba'e hag̃ua ãichagua tembiapo pe investigación rupive. Tekombo'e mbo'ehaovusu mbohapy mba'ére oguapy, oguapy mbo'ehára, oguapy ikatu hag̃uáicha nde ejapo extensión universitaria, servicio a la comunidad, ha avei pe investigación jeporeka. Ha ñande Ateneo ñaikotevẽ jeporeka. Ha hetaiterei mba'e rupi ikatu jajapo upéva mba'égui jaguereko yvyke guarani ñande pype, ñande rekópe ajépa. Ha umi mba'e upéicharamo, ja'éramo upéicharamo, aplicación la didáctica guarani, mbo'ekuaakatu guarani rekombo'e ha jahechámo guarani oñemboyke umi aty, umi temimbo'ekuéra oipyhýva, oñandúva, ohechaukáva ñandéve mba'eichaitépa oiko ha'ekuéra, ág̃a ñande ndajahái mombyry avei oñemboykehápe guarani ojejahéi peteĩ kuñáre avei ñane retãme. Aguyjete peẽme ha oĩramo ombojoapyséva ndaha'éi peteĩ mba'e jahendúva. Avei noñesẽi porque aikuaáma pe Josefa. Hetaiterei mba'e ñahesa'ỹijo va'erã. Ha katu avei oñeñepyrũ va'erã opa rupi ha pe mbo'ehaovusuha rupi. Hetaiterei mba'e ñaikotevẽva'erã ñane retãme. Ko'ág̃a, che g̃uarã ndoikói, oikuaakói, che ndaikói. Hetaiterei mba'e mbo'ehára ere pe jajapo. ohechakuaa avei mba'etépa hína ha moõiterúipa jaha va'erã. Pe che ahechakuaáva opa rupiete, ambo'e avei ambue mbo'ehaokyha rupi, ha de Aneães ha opa Aneães ha Cones, ajépa, he'i ojehekombo'eva'erã guarani, ha katu mbo'ehaovusuha rupi apenas ja'e chupe cuatro cinco meses oñembo'e guarani, ha upéva upe árape ndaikatumo'ãi jajapo mba'eve. Upéva oñepyrũ va'erã ha upéi oho rei va'erã hese, mbo'esyry peteĩ, mokõi, mbohapy ha péicha ikatu peve umi temimbo'ekuéra osẽ ha oñe'ẽ guaraníme. Es más bien, ndahasa'imi ambue ñe'ẽme, más bien para completar el currículum y cumplir con aneaes y con cones. Ajépa? Cuatro o cinco meses, imposible que los estudiantes salgan aprendiendo hablando guaraní. Upéicharõ upe avei ñañeha'ãva'erã jajopyve ikatu hag̃uáicha opavave ha mbo'eharakuéra upéichante avei. Ome'ẽramo ja'e chupe derécho, oikuaa porãiterei mba'épa derécho péva amóva ha katu noñe'ẽi guarani. Upéicharõ hetave ñande rembiapo gueteri, ndaha'éi péichape ñande avei oikova'erã ha ñañepyrũva'erã, oĩramo ndajahamo'ãi, upévante mbo'ehára aguyje. Ñañepyrũma ha upéi katu ñambojoapy jaha mbeguekatu. Mba'éichapa ikatu che ahecha ambo'eháicha ko'ã mba'e? Ñande heta mba'e jaikuaa, jaikuaave jahávo, jajapo avei he'iháicha che irũ, che angirũ Giselle. Ajépa. Ha katu che ahechaháicha ndaha'éi guarani ñe'ẽ apañuãi. Ápe oĩ ambue mba'e tuichaitevéva ha'éva apañuãi añetegua ñane retã Paraguáipe. Es la política de Estado. Upéva ko mavave nde'iséi ha jaikuaa porãiterei rasa. Upépe oĩ apañuãi. Ha ñande katu ápe voi ñaime. Mba'etekópa ñaimembaite oñondive ñañe'ẽ peteĩ ñe'ẽme ha jaha upépe henondepekuéra ha ñañepyrũ ñasapukái ha ja'e, Umíva jajapova'erã, ỹrõ akóinte jaguerekóta ãichagua apañuãi. Upevamínte ha'ete che aguyje pe che rendu haguére. Política pública jeguereko ikatu oike oikéva upéva ombohapéva. Ỹramo ndaikatumo'ãi jaha mombyry avei. Mbo'ehára, nde reime gueteri la ñande academia-pe, ajépa? Bueno, ha academia-háicha piko ikatúne ñande jajopy ministerio-pe, o sea, jerurepy rupive, pe mbo'ehaópe mbo'ehára de primero ha segundo ciclo, Tekotevẽ oñembo'e pe guarani hekoitépe, mba'éicha pe ciencias naturales, sociales, salud, pe salud hórape la pembo'ehára he'ími pe mitãme, mba'éichapa oje'e hína dolor de estómago, mareo, umi ajépa. Ha pe ohóvo pe mitã pe aravo, guarani aravópe, ogueraháma hendive hetaiterei ñe'ẽndy, ojome'ẽramo la mbo'epýpe guarani. Ha katu guarani aravópente oñeme'ẽramo guarani, sa'ieterei, ha upéicha mitãnguéra og̃uahẽma oho nivel medio-pe ha sa'ieterei ogueraha ohasa universidad-pe katu ja sa'ietevéntema. Ha katu mbo'ehára Umi arquitecto, abogado-kuéra, doctor en medicina, oguerekóva guarani, ikũre oguerekóva hikuái mbo'ehára. Ha péva ko ñande mante jajopýrõ ministerio-pe ojejapóta mbo'ehára. Aguyje mbo'ehára he'iháicha niko pe guarani ojepurúva'erã tekombo'éramo, la lengua de enseñanza, ha opa upépe ndajeko una hora ni dos hora, ojepurúrõ guarani 24 horas oje'e tekombo'épe. Ha upearã ojepuru hag̃ua guarani oñembokatupyry hag̃ua guarani ojepuru hag̃ua. Ha tomoĩ la térã omoĩseháicha, profesor térã la técnico oñembo'éma la guarani ikatupyry hag̃ua oipuru hag̃ua. Academia-háicha ore romog̃uahẽ mépe ore ñemo'ã ha avei umi oiko va'ekuére ndaha'eiha upéicha oiko va'erãha Ahmed ha oñangareko arã ha ha'e oheja umi colegio poguýpe ojapo ha'ekuéra oipotáva hína. He'ise ausencia de una de una enseñanza direccionada pública, cierto? Avei romog̃uahẽta romotenondeápe peteĩ jerure ikatu hag̃uáicha ojejapo el niño hendive, romombe'u chupe tetãmyhápe guardión py'apýva ha tekotevẽ upéva oñemongeta oñemombove hikuaive hesekuéra, ha'ekuéra rupive, ajépa oñembyai ha ipahápe ndikatúi upe rire oñemyatyrõ ha ko'ag̃aite peẽ ombohovái pende mitĩme. Aguyje mbo'ehára David. Péicha ñahendu ha ndaha'evéi ñahendu ñanemomba'apo mbo'eha upéva. Ha jahecha pe jejopy.